Hello, mienh muoz-doic aac, ih hnoi se faam hlaax saeng-faam oc. Ndau wuov yie faaux jiex daaih wuov ziux diuh ndie daaih bun mbuo mienh muoz-doic yietc zungv mangc. Diuh ndie se yietc diuh ndie tengx mbuo la'sic henv. Yie nyei ndie se oix zuqc maaih taux dongh diuh ndie naaiv yie bun meih mbuo mangc dangh. Naaiv zanc se yie lorz mv buatc heuc haaix nyungc oc. Mv diuh ndie naaiv ninh jaiz nyei, mbuo mangc lorz maiv nangc buatc. Nyei hnoi yie mingh lorz duqv deix nor, mv baac ndau wuov lorz maiv camv. Hnangv mbuo nyei buoz-zaux mun, buoz-ndoqv nyatv mun nor haaix nor se mbuo se zuqc maaih mv diuh oc. Mbuo zuqc maaih mv diuh. Nyei hnoi yie faaux naaiv ndeic yie buatc yietc diuh hnangv. Yie kungx buatc duqv nduqc diuh yiem ndau guaix. Yiem ndau guaix hnangv yie yaac aengx buatc ninh faix daaih yie maiv gaeqv liouh zeiv, liouh zeiv bun ninh ih hnoi yie faaux daaih, ziux daaih bun meih mbuo mangc oc. Naaiv mienh muoz zuqc daaih yie faaux daaih nor gu'nguaaic. Naaiv yie ziangh faaux ndau daaih orqc, cangv yie nyorng nor kamx. Ndau ga'ndiev nor kamx naaiv faaux naaiv, maiv zungv maiv hnaangx mbu'ziex lorqc. Faaux nor mv diuh ndie se yiem ndau. Ih hnoi yie yiem ndau ga'ndiev mangc faaux daaih buatc. Yaac yie mv gaengh maaih ziangh hoc ziux, ih hnoi naaiv yie cingx daaih maaih ziangh hoc faaux naaiv daaih ziux bun meih mbuo mangc oc. Haaix nyungc zungv maaih ninh nyei kouv nyei. Hnangv wuov yie lorz ndie lo haaix, yietc zungv maiv zeiz se heuc haic. Ziux bun meih mbuo mangc zungv maiv zeiz se ndau wuov heuc haic, mbuo zuqc maaih ziangh hoc lorz haaix. Naaiv ih hnoi nziaaux hlo deix nyei oc, yie faaux jiex, faaux naaiv zorng daaih. Naaiv, ndie domh gauv ndie. Domh gauv naaiv, yie faaux ndau daaih ziux gorngv taux dongh mv diuh ndie naaiv bun mbuo mienh muoz oc. Naaiv se mbuo muoz-doic ndau maaih i diuh ninh aav lamh aav lamh deix hnangv ninh normh, liemh go aav lamh deix fih hnangv mbuo mv duqv zieqv dorngc oc. Mv diuh naaiv da'yietv, mv diuh ninh normh yietc zungv hlo dingc yietc zungv lamh naaiv hnangv. Mv diuh hlo dingc ninh yietc hnangv lamh naaiv hnangv. Mv diuh se maiv zeiz oc mienh muoz. Yie ih hnoi yie gorngv taux bun mbuo muoz-doic dongh mv diuh ndie naaiv. Mv diuh. Ih hnoi se naaiv yietc norm zorng buatc maaih mv diuh duqv nduqc diuh hnangv yie mv gaeqv oc, caux zengv ninh faix daaih liouh zuov cuotv naaiv hlo daaih. Naaiv oc mbuo mienh muoz beiv duqv meih mbuo mangc duqv zien nyei fai? Diuh ndie naaiv, meih mbuo mangc ninh normh. Liemh go, mv deix i diuh liemh go aav lamh deix fih hnangv naaiv. Liemh go lamh fih hnangv. Baac se mv diuh ninh aengx normh faix deix nyei, normh faix deix aengx normh jaan. Meih mbuo mangc normh ga'ndiev naaiv, bienh bienh nyei orqc. Normh jaan mbuo mangc duqv zien nyei. Hnangv nor deix oc naaiv. Mbuo mangc duqv zien nyei, liuz normh minc ndau, buatc hnangv nor deix naaiv. Naaiv oc mienh muoz, mv diuh se yietc diuh hmei, yietc diuh hmei. Ninh lunx wuov hieh se ninh se yietc diuh hmei, taux duqv taux ninh gox daaih, se ninh se yietc diuh ndiangx, ninh benx ndiangx mingh. Mbuo mangc zengv ninh louc zengv, ninh nzanc zengv nzanc zengv gan zengv diuh zinh zei miev faaux naaiv. Gan zengv zinh zei miev faaux naaiv oc mienh muoz. Nzanc zengv nzanc zengv. Naaiv oc meih mbuo mangc duqv zien nyei fai? Nzanc gan zengv diuh ndiangx faaux naaiv oc, diuh se heuc zoux mbapc gai hmei. Faaux naaiv daaih nzanc zengv naaiv. Diuh naaiv nor, diuh se yietc diuh ndie la'sic henv. Hnangv mbuo mienh muoz-doic mbuo nyei buoz, dongh buov buoz-ndoqv nyatv mun, mbuo nyei gaih mun, mbuo nyei buoz-zaux mun, cing-mborqc mun, mbuo nyei zaux gorngv zunh aqv, ndau wuov mbuo nyei mbungv mun aqv, se mbuo se oix zuqc maaih mv diuh oc. Mv diuh se zingx ndie naaiv ih hnoi yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv duqv mangc liuz nor hoc daaih meih mbuo buatc nyei nor meih mbuo ndau wuov ganh lorz daaih caux zengv ndie zungv duqv nyei. Mv diuh se yietc diuh mbuo haaix zanc zungv mbuo zorqv zuqc nongc nyei oc. Gorngv taux mbuo Yie mbuo mv gapv zuqc jaan naaiv fai nor, zoux mbuo nyei yietc bung sin mbiex nzengc fai mbuo nyei buoz-zaux mbiex nor mbuo oix zuqc maaih mv diuh oc. Oix zuqc maaih mv diuh zorpc zeiv. Diuh zorpc zeiv wuov diuh dunh nyeic seng hmei, zorpc zeiv wuov diuh mbingx-ndioux hmei, zorpc zeiv ndie-nzaanx. Mbuo yaac aengx zorpc deix wuov diuh hmei-mau, yaac aengx zorpc ndiangx-mueiv biouv hmei, aengx zorpc ziex diuh. Zorpc i ziex diuh nor mbuo dorh daaih yietc zungv dorh daaih buov hopv. Dorh daaih buov hopv oc. Yietc nyungc meih mbuo nyau yietc nyipv dorn, yietc nyungc yietc nyipv dorn hnangv. Mbuo nyau daaih mv deix mbuo maiv zuqc nziang. Yietc nyungc nyau nyipv dorn mbuo dorh daaih buov hopv. Naaiv ih hnoi yie bun meih mbuo mangc zien deix, mangc liuz hoz daaih bun meih mbuo zieqv duqv diuh ndie naaiv se tengx mbuo, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun ndie. Naaiv mv zeiz yie zoux dongh buov video mv zeiz bun meih mbuo, bun yietc zuangx mienh muoz yiem naaiv lungh ndiev mbuo nyei mienh zuqc Iu-Mienh yaac baac, haaix nyungc mienh yaac baac, Janx-Beiv-Miuh, Janx-Beiv-Ei, Janx-Zei, wuov nie ceix mangv haaix nyungc zungv ninh mbuo zungv duqv mangc aqv. Naaiv ih hnoi yie zoux daaih an zengv naaiv YouTube bun mbuo lomh nzoih yietc cuotv tong naaiv lungh ndiev haaix dauh zungv hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Mv diuh se heuc zoux mbapc gaaix hmei. Mbapc gaaix hmei oc. Ninh lunx nyei nor se ninh se nzanc zeiv baeqc diuh ndiangx faaux. Zuov taux ninh hlo daaih ninh gox aqv nor se ninh se maaih deix ninh lamh mbuo nyei buoz-ndoqv nyeiz. Ninh gox aqv nor se ninh se benx yietc diuh ndiangx daaih. Ninh la'sic ngaengc oc, diuh naaiv. Ninh maaih diuh ninh ngaengc, maaih diuh ninh faauv nyei. Hnangv naaiv mbuo yietc nzapv nzapv nor se ninh se benx i maengx. Mbuo yietc nzapv nzapv se ninh se benx i maengx, gorngv taux mbuo nongc maaiz nzapv. Dongh nyei hnoi yie nzapv, nongc maaiz nzapv se ninh se benx camv-buonc ninh benx i maengx. Dongh diuh naaiv. Aengx gorngv taux mbuo nongc buoz nzapv, faix wuov deix nor ninh kuh nzapv nyei orqc. Naaiv yie se oix jiex bun meih mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh zungv hiuv duqv, haaix dauh zungv hiuv duqv dongh diuh ndie. Naaiv mbuo zieqv duqv ninh normh naaiv ninh mv haaix zanc daaih hlo hnangv baeqc nyungc ndiangx oc, hnangv dongh ndau buov ndiangx. Naaiv normh hlo dingc orqc, mv buov ndiangx naaiv. Buov ndiangx naaiv ninh hlo dingc. Baac se hnangv diuh se ndau wuov ninh normh faix hnangv, ninh maiv ndaaic hlo mbu'ziex oc. Naaiv hnangv nor deix. Diuh se tengx mbuo nyei gaih mun ndie, gaih mun ndie, mbungv mun, buoz-zaux mun ndie. Haaix dauh hnangv ndau wuov buoz-zaux mbiex, sin mbiex se mbuo se oix zuqc maaih diuh zorpc zengv i jiex diuh nor. Diuh se heuc zoux mbapc gaaix hmei oc. Naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz an zengv naaiv liemh nzoih zungv duqv mangc. Ih hnoi naaiv se yie faaux daaih maaih deix gong yiem jiex orqc. Yie aengx jangx zuqc dongh ndau mv diuh nyei hnoi yie buatc liuz aqv, yie maiv gaengh duqv ziux, caux zengv yietc liuz yie maiv gaengh ziux jiex dongh mv diuh ndie. Ih hnoi naaiv yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz yietc zungv caux zengv yie mangc gox daaih meih mbuo qiemx zuqc nongc nyei nor meih mbuo ganh lorz daaih nongc. Haaix dauh mv maaih nor meih mbuo qiemx zuqc haaix nyungc gaih mun nor haiz buoz-zaux mun, mbuo nyei ga'sie mbuoqc mun tatv domh gangh mun nor meih mbuo heuc yie, yie maaih nyei dongh buov ndie naaiv yie maaih ziangx bun meih mbuo nyei oc. Laengz zingh meih mbuo guangc zengv ziangh hoc daaih mangc yie norm clip. Haaix dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv tien like caux zengv share norm clip daaih bun camv dauh muoz-doic duqv mangc camv. Laengz zingh oc, bye bye.